Ngomong dulu, Pak. Jadi kalau sebelum ngomong, Bapak lihat dulu. Ya, oke Pak, siap? Oke. Oke, silakan Pak. Jadi kalau Bapak mau ngomong, dipikirkan dulu, Pak. Apa yang mau diucapkan itu harus tahu supaya apa yang Bapak omongkan warga sini, semua masyarakat ini bisa tahu. Betul. Jadi Bapak juga mesti memberi penyuluhan sama masyarakat Bapak bahwa perdagangan kita ini perkembangannya bagaimana. Digambarkan. Oke Pak, ya siapa ya? Jadi Pak, kalau mau ngomong itu dilihat dulu, Pak. Ya kan? Di situ ada kamera, tengah kamera, di sebelah kiri kamera. Kalau Bapak tidak kuat, angkat tangan. Ya, emang acara malam Jumat deh. Oke Pak. Jadi siapa ya? Ya, Kayaknya Bapak belum siap nih. Udah, Rut. Udah. Perasaan mukanya belum. Gak apa-apa. Bapak mukanya jangan tegang ya, Pak. Ya, Oke Pak. Nanti ada mau foto, Pak. Ini yang buat datang nih koran, media, semua TV, Pak. Bapak nanti masuk di CCTV. Masa maling bego lu? Ya. Eh, Rudi, biarin. Bapak Menteri mau pidato. Teng tereng teng teng tereng teng teng tereng teng teng teng. Kan jauh dari situ. Kenapa lo masih kagak ada di situ? Kalau masih kagak ada di situ. Bego lu. Iya. Aduh, bukannya apa-apa Pak Menteri ini kalau lagi marah bisa ngacak-ngacak WC, tahu nggak? Hah? Oke, siapa ya? Jam, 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 jam. Ya, Bawa pidato. ya. Oke, Bapak tangan ke atas, Pak. Palelo, palelo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bego, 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 oke? Ada cara perdagangan yang paling sulit dari Bapak. Aduh. Rudi, kenapa Pak Menteri lu hidungnya lu korek-korek? Itu baru assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa jadi sayur cumi campur toge ngomongnya tadi? Ini presiden dari Pak dari Iya, Pak. Raja. Oh iya, iya. Hidup kudu sederhana. Ya, benar betul, Pak. Hidup kudu sederhana. Ya. Ah, iya. Ah, lu ngerti toh? Hidup harus sederhana. Hidup harus sederhana. Lu habis mandi pakai celana. Iya. Eh, Pak, salah. Habis mandi, diem aja. Jangan pakai celana. Ya, Pak, siap. Hidup harus sederhana. Hidup harus sederhana. Wah. Oh, itu yang gua takutin, kalau bener gua kaget. Oh, Jangan kenceng-kenceng, Pak Menteri. Wow, pelan-pelan aja. Coba ya. Ya, jatuh. Ya. Silakan. Geser dikit. Geser sedikit biar jelas. Terangkan dikit, biar terang itu gelap situ. Ih. Nah. Iya. Oke. Kabelnya, kabel. Ya, oke. Oke, kabelnya. Iya. Tuh. Terus, ya. Lagi. Mending itu, kabel. Ya. Ayo. Eh, Hah? ini menteri. Ah, lu Rudi gimana sih, menteri lu gubet begini? Oh, kan lu juga kegubet. Ye. Si Rudi nih ya. Ah, Rudi, gimana sih lu? Oh. Jadi rusak. Ah, si Rudi. Pak Menteri ini digubet aja. Ayo. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Rudi, dia orangnya kagetan. Dia ingat waktu mau disunat dia kabur, makanya belum sunat. Kalau ngeliat pisau dia kabur. Yeah. Buang Rudi, buang di jalanan sono. Ini kapan pidatonya? Silakan, silakan. Rudi, Lama, pidatonya lama, Cuk. Lama. Lama sih. Ngomong dong, ngomong kapan? Iya. Ayo. Ah, Kepada warga seluruh kerajaan ada apa? Ada apa tuh? Pak, ada apa, Pak? Ada apa, Pak? Ada apa, Pak? Lu ngapain kaget? Nah, masa Pak Menteri kaget pidato bilang konsentrasi kok. Gimana kalau punya lubu, bagus lubu gimana? Ah, ayo, cepetan dah. Jangan tuh. Ya. Ya. Silakan. Jangan dulu. Ya. Udah sini. Ya. Udah sini. Sini, pegawai sini. Ini ya. Ya. Kita hidup itu harus sederhana. Oh iya. Perdagangan lagi merosot. Perdagangan lagi merosot. Pak, mau nyanyi lagu apa, Pak? Hah? Oh, Bapak mau nyanyi? Nah kita tuh di sini, nah kita tuh di sini. Salah Pak Mantri. Sakitnya di sini. Kenapa di sini? Yang ini gatel bego. Oke, Pak Menteri. Pak Menteri, ada waktunya untuk kita, Pak Menteri. Oke, pokoknya intinya kita hidup tutup sederhana. Ya. Perdagangan lagi merosot. Harus sederhana. Sederhana. Ingat, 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 Ingat pokoknya. ingat, Ingat gigi atas dibuang ke bawah, gigi bawah dibuang ke atas. ingat. Ingat. Oke. Ingat. Oke. Pokoknya kita hidup hidup sederhana. Sederhana. Jadi hidup ini harus Sederhana. Harus. Pak Menteri harus apa? Sederhana. Oh, apa kan? Hidup ini harus Oh, lu gile ya, Pak Menteri apa kesel-kesel begitu? Wah. Udah lu, itu tuh, Pak Menteri Perdagangan tuh, begitu baiknya sama kita. Beda kan sama Menteri Pendidikan Kata kita. Menteri ngomongnya apa? Itu bukannya apa-apa, masih kecilnya dikasih itu ubi panas. Aduh, Pak Menteri. Menterinya. Ide hilang, datang Anabel. Rudi, Hehehe. Permaisuri, permaisuri. Permaisuri apa? Permen cicak. Permaisuri mah barangsing, tinggi, ya kan? Badannya sipet, ini kayak kentong. Dia Pengawal, badannya. Pengawal. Ya, dia, Ucup. Dia. Kong Simin, sini Kong Simin. Ini kakek-kakek yang bertelur nih. Bu, Kenapa jadi musik Islam? Ah, Weh, lu kira yang datang kuntilanak? Telat. Tadi waktu udah masuk gua minta musik setan. Ngapain baru keren? Musiknya salah. Coba ibu masuk, Bu. Ibu, Ibu masuk. Musik, musik yang ulang, ulang. Ya, inilah permaisuri. Kuntilanak Susana datang, Susana. Malam ini Ceritanya beranak dalam kubur. Buset. Kayak begitu tuh tadinya. Setannya kayak kulkas dua pintu. Lu enak-enakan lu orang dikatain kulkas dua pintu. Gue modelnya. Gue ini permaisuri. Musiknya tadi yang enak, Bu. Kalau musik serem, musik enjoy. Ya kan? Oke. Oke, gimana musiknya? Nah, musiknya. Buka dikit gak? Buka dikit. Siapa kamu? Kalau lihat aku, oke, kamu selalu bilang buka dikit. Ulang, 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 ulang. Rudi, Rudi. Coba, ambil sapu, banyak yang rontok. Gila, keluarnya ini. Iya, Aura-aura, aura-aura. Aura-aura. Pampersnya sobek. Aduh, buset. Gua disuruh goyang apa begitu? Lu goyang, lu bayangin aja udah kayak anak King Kong sirkus. Permaisuri ini bisa nyanyi. Hah? Bisa nyanyi, dia bisa juga segala macam. Kemarin dia lompatin api. Lompat api. Makanya gua lumba-lumba. Disuruh lompatin api. Orang gila nih pengawal. Iya, kemarin lagi gua lihat dia makan beling, Nah, makanya. Makan bohlam. Terus udah gitu dia bisa ngilangin dompet. Kemarin dia ngilangin dompet suaminya. Gua nggak babi ngepet. Permaisuri celah-celah mulu dia ke babi ngepet. Permaisuri, Ah iya, Permaisuri kelihatan malam hari ini cantik sekali. Terima kasih. Ah, seperti Saya kan Naila, kamu Tristan ya? Oh, saya Naila. Oh, Naila. Oh, Kak Naila. Itu yang ganteng-ganteng Sri Monyet. Kak Naila. Kak Naila, jangan ini ya. Naila bukan ganteng-ganteng Sri Monyet, ganteng-ganteng Sri King Kong. Kak Naila, Iya, kenapa Ucup? Kalau Saya ini sebetulnya lagi diet. Hah? Saya lagi pengen kurus. Oh. Body saya pengen seperti ini kita Willy. Iya. Makanya Permaisuri, kan Tapi sudah saya tolong pesen soto bangkong. Soto Soto bangkong. bangkong, soto kikil. Oh, pepes bancet, mau pepes bancet. Hah? Pepes bancet apa? Orang Permaisuri kan orang kalau Bangkong. Tuh, tuh. Permaisuri kalau ngemilnya biasanya kan kalau ngemil bener-bener permaisuri itu ngemilnya apa? Iya. Oh iya Terus dong. anggur. Kerajaan. Ini nggak ngerti. Jadi permaisuri lagi diet sekarang, Saya lagi diet, pengen langsing ya. tidak makan nasi. Oh. Saya tidak minum yang manis-manis. Oh. Tapi saya pengennya menyedot anak orok. Hah? Iya. Itu sum-sumnya anak orok. Kalau nggak usah. Apa aku ketawain saya? Hah? Permaisuri ketawa-ketawain. Gak sopan kamu. Dia mukul kayak ketiban lemari, bro. Permaisuri, kayaknya permaisuri. Kenapa? Kayaknya Kamu naksir lihat saya? Saya udah punya suami tahu. Ah, siapa yang naksir mana King Kong? Bukan anak Kingkong. Badak Lampung. Eh, jangan lihat bodinya ya. Oh. Jangan lihat bentuknya. Tuh. Lihat bapak-bapak di sini mencari bodi seperti saya. Jangan lihat bentuknya, Pak. Iya. Tapi rasanya, Pak. Ah, rasa kayak bagaimana? Iya. Orang ngelihat bodinya juga udah enek. Rudi sini, Rudi. Nih Bu ya, pemesuri ya. Jangankan saya, ini kucing nih, kucing lihat ibu nih, lihat ibu, langsung buang muka tuh. Kenapa tuh? Kenapa? Nafsu, nafsu lihat saya. Nafsu apa? Enek. Permaisuri sekarang pengen apa? Saya lagi kepengen makan yang tidak membuat badan saya jadi gemuk. Apa kira-kira? Jadi saya mau bertanya, tolong belikan saya soto yang tidak mengandung lemak. Oh, jadi soto ayam tidak mengandung lemak. Oh, soto ayam ada yang tidak mengandung lemak? Ada. Oh, Ngomong ini, soto. ini memang ini kayak pengawal yang jorok dia doang. Adik-adik coba lihat. Pengawal yang paling jorok tidak pernah mandi adalah yang ini. Ya. Siapa? Di pipinya adalah lalat. Oh, tai lalat. Dia tidak pernah mandi. Jangan dicontoh ya adik-adik ya. Ah, ini mah. Enak kan ditabuk sama saya? Aduh. Jadi pengen yang tidak berlemak. Yang tidak berlemak, tolong belikan ya. Oke. Sebentar saya ambil. Hah? Bentar. Duitnya belum. Duitnya belum. Kita suruh ngambilin. Itu kan goa. Banyak hantunya. Ini Saya kerajaan. naruh duitnya. Oh, Bu maaf bisa nanya ya. Angker gak? Bayangin lo suruh ngambil. Saya naruhnya di sini supaya tidak kena bakteri. Oh iya, pas duitnya kita ambil, tutup hidung ke duit. Kok bisa nutup hidung? Nah iya, ngap lah. Ya. Masya Allah. Hah? Hah? Dalamnya cendol. Hah? Campur. Kok warnanya jadi berubah? Hah? Kok jadi berubah? Lutut. Tadi warnanya merah. Oh, Kok ibu jadi biru ya? naruhnya di Ampun, topinya jadi miring. Masa duit ditaruh di sini topi? Wangi kan, wangi kan? Ibu permaisuri ya? Iya, saya permaisuri. Kok ini baunya minyak rem? Orang apa pakai wah? Permaisuri bau. Wangi-wangian tuh. Hah? Deh. Tapi wangi kan? Sekarang ya, pengawal belikan soto ayam Oke. yang tidak mengandung lemak. Oh, tidak mengandung lemak. Baik. Tes diet. Lama-lama ya Ucung. Bu, Mana sih sekarang? Tadi aku digoda-godain tuh sama pengawal. Sama siapa? Tuh pengawal tuh ganjeng aku tadi colek-colek. Ini kerajaan apa ya? Permaisurinya begitu, rajanya begitu. Pengawal. Yang penting bisa memimpin negara. Ya, Raja. Pembangunan di negeri ini harus maju. Iya, Raja. Apa tuh? Apaan tuh? Ya, Ja. Ya, Apa benar kamu mengganggu-ganggu permaisuri? Iya, digodain. Ya, Jatuh mau ditaruh di mana wibawa kerajaan? siapa yang mengganggu badak laut? Eh, siapa tuh yang ngomong? Saya Siapa yang bilang mau ngomong-ngomong badak laut? Sini, Bu, sini. Saya bukan badak laut. Kuda Nil. Permaisuri kata badak laut. Pak, Coba Raja. Iya. Saya sudah diet tidak makan yang berlemak. Saya masih dihina-hina sama pengawal. Bu, permaisuri, jangan suka ke laut. Ke laut. Apalagi tidur-tiduran di pinggir pantai. Wah, itu kesukaan saya. Jangan orang warga pada takut. Kenapa emangnya? Disangkain lumba-lumba nyasar. Itu Kamu seperti menghina. orang bule kan ya? Iya. Iya kan Raja? Ya orang bule mah enak tiduran. Oh iya dong. Relaksi. Saya pakai bikini. Eh, begini pakai apa? Pakai sepatu pantai. Rumahnya besar. Baru satu periode sudah rumahnya gede, duitnya banyak. Menteri perdagangan dua periode miskin. Kamu kayak Dewan Perwakilan Masyarakat. Dikit-dikit curiga. Orang kerja belum sudah curiga. Tuh. Tidak boleh begitu. Saya bukan curiga, tapi ini fakta. Gayanya Pak Menteri Pendidikan, bagus saya orang kaya Pak. Itu jalan kagak pernah nengok kiri nengok kanan. Raja, ini ngomong-ngomong pengawal mukanya mana sih? Waduh, waduh, kayak padi kurang air kepala kamu pengawal. Bukan Raja. Kayak ujung kembang. Kayak ujung korek kuping Raja. Bapak pendidikan telat ngumpulnya. Ya udah, Ya, terus apa saja yang kamu ketahui tentang kerajaan ini? Ya kayak itu tuh. Harusnya diselidiki Pak. Ya, Itu Menteri Pendidikan harus diselidiki. Kali aja dia sedikit curang gitu. Mungkin istilahnya apa tuh kurok apa? Korupsi. Korokan gitu. Korupsi. Iya dong Raja, kita sebagai seorang raja harusnya kita harus punya istana yang mewah. Harus punya segalanya. Masa menteri-menteri punya kita nggak punya? Ini semua adalah amanah, Permaisuri. Lu ngapain sih nih ke sono-sono nih? Hei, Kamu nanti Ngapain ke sono-sono? Mukanya nggak kelihatan. Emang kagak di center situ. Lampunya adanya di sini. Bagaimana Raja? Iya. Pesanan saya sudah datang Raja. Ini Permaisuri. Oh, ini soto yang tadi saya pesan. Oh iya, pesan yang dipesan tadi. Soto apa? Ini soto. Iya itu Kayak soto. plastik cupang Tuan Permaisuri. Soto apa? Ini kan, Pak, ya kamu ini beli apaan sih kok? Coba Permaisuri. Soto ayam, Soto ayam yang tanpa lemak. Ya. Soto ayam masa isinya ayam doang begini ya? Ya, kalau ayamnya bisa. Itu. Oh, itu sotonya. Jangan-jangan Ini ayam. ayamnya nih. Hah? Ini ayamnya. Bagaimana makannya? Ya kan kayak nggak berlemak. Raja, masa Permaisuri kasih air soto sama ayamnya disuruh potong gituan? Ini akibat Jadi gini, terlalu Permaisuri. lama Ya tidak kagak apa-apa bikin ayamnya. Iya. Kali aja kayak orang gila. Akibat menurunnya pendidikan. Itulah makanya. Pengawal-pengawal saya tidak becus bekerja. Ini air kobokan pasti. Enggak, itu soto ayam, itu air soto kuahnya itu kuahnya. Nah, ayamnya ini kan tanpa lemak. Kan katanya mau diet. Ya, tapi gimana makannya? Airnya bisa, ayamnya gambarnya doang. Gampang, buka karetnya itu Permaisuri kokop aja. Tapi saya ikan harus bukan kokop-kokop. Jadi gimana? Ya udah, ini saya pulangin aja ya. Udah pulangin. Ucuk Gimana nih Raja begini iya. bawah? Soto ayam jangan bisa. Lo ambil ayamnya adu. Enak aja gue berjago aduh. Semua pengawal tidak Gak ada becus. kerja. Udah besok ganti. Semua pengawal-pengawal yang kamu ganti. Tidak boleh begitu Permaisuri. Ya bagaimana ini mau maju? Kemana? Mau kemana? Kemana? Bu, maaf nih. Saya jam segini kayaknya pengen mandi, Bu. Mau mandi ngapain malam-malam? Ya sudah, Kan bersih-bersih, Bu. Ya, ayo kita juga langsung kita makan. Tadi saya makan Permaisuri tidak ada. Ya.